Унаӧн миян пиысь радейтӧны шойччыны вӧрын. Бипур, сьыланкывъяс, пикник. Торйӧн нин тайӧс бур вӧчны май тӧлысьын. Шоныд нин, а номъяс оз на дӧзмӧдчыны. Но сӧмын номъясысь колӧ повны вӧрын. Номъяс вӧлӧмкӧ абу на медся ыджыд повзьӧдланторйыс вӧрад. Ёнджыка колӧ повны клещъясысь. Ачыс клещыс ыджыд лёксӧ оз вай. Курччас да юас кык-куим войт вир. Колӧ повны висьӧмъясысь, кодъяс вермӧны вуджны тайӧ гаксяньыс. Миян странаын паськалӧма сідз шусяна иксодовӧй клещ. Сійӧ новлӧдлӧ зэв уна висьӧм. Эрлихиоз, сибирскӧй тиф, туляремия да мукӧд. Медся тшӧкыда паныдасьлӧ лаймлӧн висьӧм да энцефалит. Бӧръя куим вонас миян республикаын клещъяс курччисны 2000 гӧгӧр морт. Но тайӧ статистика серти. Оз на быдӧн во больничаӧ клещтӧ перйыны. А нӧшта статистика шуӧ, мый быд 10-ӧд клещ новлӧдлӧ ас пытшкас энцефалит вирус. Клещевой энцефалит действительно очень серьезное заболевание, хотя бы по той простой причине, что поражается в основном центральная нервная система. Мы прекрасно понимаем, Клещевӧй энцефалит зэв сьӧкыд висьӧм. Сійӧ тшыкӧдӧ шӧр нервнӧй система. Ставӧн тӧдӧны, кутшӧм ин босьтӧ шӧр нервнӧй система мортлӧн дзоньвидзалунын. Висьӧмысь морт вермас весиг кувны, либӧ нёрпалӧмыс вуджас хроническӧйӧ. Сэк висьӧм петкӧдчас больничаысь петӧм бӧрын некымын тӧлысь либӧ во мысти, да водзӧ кутас тшыкӧдны дзоньвидзалун. С клиническим выздоровлением с течением времени, через месяц, два, а может быть даже и через несколько лет, начнут прогрессировать, то есть ухудшаться. Клещъяс садьмӧны водз тулысын, кор сыныдыс шоналӧ 5 градусӧдз. Миян республикаын тайӧ апрель 20-ӧд лун гӧгӧр. Курччасьӧны юнь шӧрӧдз. Заболевание, клещевой вирусный энцефалит, имеет определенный инкубационный период. Клещевӧй энцефалитлӧн эм инкубационнӧй кад. Морт пытшкӧ висьӧм сюрӧмсянь сійӧ казявтӧдз кольӧ кык-куим вежон. Сы вӧсна висьӧм тшӧкыдджыка казялӧны юнь помын да июль заводитчигӧн. Здесь немножечко сдвигаются. Паныдасьлӧны клещъяс и август-сентябрын, но этшаджык нин. Гагъяс радейтӧны васӧд инъяс, уль поводдя. Найӧ оз кайны пу вылӧ да оз чеччавны сэсянь, кыдзи унаӧн чайтӧны. А пукалӧны турун пиын либӧ ичӧт ньӧръяс вылын. Тшӧкыдджыка найӧс аддзӧны колян вося кос турун вылысь. Мусянь 30–70 сантиметраысь вылӧджык найӧ оз кайлыны. Пукалӧны да виччысьӧны мортӧс либӧ пемӧсӧс. Клещ пысасьӧ мунысь вылӧ да заводитӧ кавшасьны вывлань, корсьӧ курччыны. Зільӧ воӧдчыны сэтчӧ, кӧні кучикыс небыд да вӧсни. Мый колӧ тӧдны, медым виччысьны тайӧ гагсьыс? Вӧрӧ мунігӧн пасьтасьӧй колана ногӧн. Вевттьӧй сьылі, кок, ки, ньӧбӧй клещлы лӧсялана пызйысянторъяс. Найӧ овлӧны кык сикас: репеллентъяс да акарицидъяс. Медводдзаыс сӧмын повзьӧдӧ гагсӧ, а мӧдсьыс гагйыс кулӧ. Ӧні весигтӧ вузалӧны клещъясысь видзан кӧлуй. Сійӧ колӧ вӧрын уджалысьяслы. Кӧлуй вылас эм акарицидӧн мавтӧм, кусыньтӧм тшупӧдъяс. Гагйыс сэтчӧ йӧрмӧ да кулӧ. Энцефалитысь позьӧ вӧчны прививка. Но вӧчны тайӧ колӧ оз тулысын, а арнас, некымын тӧлысьӧн водзвыв. Вакцина колӧ сюйны быд куим во ӧтчыдысь. Вӧрысь либӧ паркысь локтӧм бӧрын бура пыркӧдӧй паськӧмнытӧ да видзӧдӧй ёрта-ёртнытӧ. Эн кӧ вермӧй виччысьны клещысь да сійӧ курччис тіянӧс, мунӧй больничаӧ. Сэні гагсӧ перъясны либӧ вӧчӧй тайӧс асьныд. Оз позь клещ вылӧ виӧдны вый либӧ ва. Таысь сійӧ ёнджыка лэдзӧ дульсӧ. Перйӧй гагсӧ ньӧжйӧника бергӧдӧмӧн, медым юрыс эз ор. Кыскӧм бӧрын курччӧм инсӧ мавтӧй йодӧн либӧ спиртӧн. Асьсӧ гагсӧ нуӧ больничаӧ, медым сэні туялісны, эм-ӧ сылӧн висьӧмыс. Сегодня, 16 мая, утром этого клеща принесли нам на обследование. Значит, здесь у нас самка иксодового клеща, который, которого сняли сегодня с пациента, 16 мая, был доставлен он в травмпункт. Тайӧ иксодовӧй клещлӧн энь пӧлыс. Талун перйисны морт кучикысь. Ӧні сійӧс колӧ туявны. Тайӧ абу тшыггаг. Удитӧма неуна юыштны вир. Дзик тшыг клещ ичӧтджык. Бурджыка видзӧдлӧм бӧрын позьӧ казявны, мый тайӧ энь пӧв. Налӧн мысшӧрыс сьӧд, а доръясыс гӧрдӧсь. Покрывает дорсальную поверхность клеща, проще говоря, спину, а у самцов полностью. Клещлӧн энь пӧлыс вирсӧ юӧ некымын сутки чӧж. Сы вӧсна мукӧд дырйи сійӧ ыдждӧ 100 пӧв. Той кодь гаг польдӧ гырысь сэтӧр ыдждаӧдз. Ай клещыс абу сэтшӧм горш. И сійӧ дугдӧ вир юӧмысь некымын час мысти. Но висьмыны позьӧ ӧтмоз и айсьыс, и энь пӧлысь. Кор лабораторияын аддзӧны гаг пытшкысь висьӧмсӧ, юӧртӧны та йылысь курччӧм мортлы да вӧчӧны сылы иммунитет ёнмӧдан прививка. Вӧчны тайӧс колӧ курччӧм бӧрын 3 лун чӧжӧн. Клещъяс вермӧны вайны гортаныд понъяс да каньяс. Найӧ ветлӧдлӧны ывла вывті да кӧвъялӧны гагсӧ. Но энцефалитӧн позьӧ висьмыны не сӧмын гаг курччӧм бӧрын, а нӧшта на и мӧс да кӧза йӧв пыр. Кор найӧс курччӧ клещ, пемӧсъяс асьныс оз висьмыны, а йӧлыс вермӧ висьмӧдны мортӧс. Сы вӧсна клещ олан кадӧ юӧм водзын йӧвсӧ колӧ кузьӧдны. Людей, которые подверглись присасыванию клещей, то в среднем за последние 3 года... Бӧръя 3 вонас миян республикаын клещъяс курччисны 2000 мортӧс. Тайӧ уна. 90-ӧд воясӧ на лыдпасъясыс некымын пӧв ичӧтджыкӧсь вӧліны. Энцефалитӧн висьысь лыдыс тшӧтш содіс. Бӧръя воясӧ гожӧм чӧжӧн висьмӧ 20–30 морт. Неважӧн воясӧ на гожӧм чӧжӧн висьмыліс ӧткӧ йӧз. 20–30 человек. Это, опять же, достаточно много, если учесть, что раньше это были единичные случаи. Инъяссӧ, кӧні клещъяс курччалӧны йӧзӧс, шуӧны эндемичнӧйӧн. Миян республикаын сизим татшӧм район: Луздор, Койгорт, Сыктыв, Сыктывдін, Сыктывкар, Емдін да Кулӧмдін. Быд во гагъяс пыр ылӧджык писькӧдчӧны войвывлань. Тайӧ пӧ сы вӧсна, мый тӧвъяс воысь во шоныдджыкӧсь. Медленно, но верно, будем так говорить, они продвигаются на север. Если раньше, в 70-е, 80-е года, количество... Ньӧжйӧ найӧ писькӧдчӧны войвывлань. 70-ӧд, 80-ӧд воясӧ на клещъяс курччалісны йӧзӧс сӧмын лунвыв районъясын. Ӧні найӧ оз паныдасьлыны сӧмын республикалӧн войвыв да асыв войвылын. Талун кежлӧ миян дорӧ шыӧдчис нин 30 морт. Но лыдпасыс пыр содӧ. Гашкӧ, и ӧні миян сёрнитік кості кодкӧ шыӧдчӧ больничаӧ клещ курччӧм бӧрын. Забыль, некымын лун сайын гаг курччис мортӧс дзик кар шӧрын. Присасывание в черте города, да, то есть, по большому счету, в самом центре города Сыктывкара. Овлӧ, мый морт оз казяв клещ курччӧмсӧ. Вир юӧм бӧрын гаг усьӧ ачыс. Весигтӧ курччӧм иныс оз пыр тыдав. А энцефалит висьӧм йылысь позьӧ казявны сӧмын 2–3 вежон мысти. Вермас лоны, мый бурдӧдчынысӧ сэки лоӧ сёр нин. Ас кадӧ бурдӧдтӧм энцефалитысь морт вермӧ лоны инвалидӧн либӧ весиг кувны. Сы вӧсна клещъяс курччан кадӧ врачьяс тшӧктӧны бура виччысьны. Карса паркъясын детсад дорӧ эшсӧ пызйӧны ядӧн. Тадз позьӧ вӧчны и аслад керка гӧгӧр. Но колӧ тӧдны, химия вайӧ лёктор градвыв пуктасъяслы. Позьӧ прӧста ытшкыны турунсӧ. Ляпкыдджык турун пиын этшаджык гаг олӧ. Колана ногӧн пасьтасьӧй да ньӧбӧй пызйысянторъяс. Сэки вӧрын да паркын шойччӧмысь нинӧм оз торк.